sini media rong no hambaya pharo tai sini Southern North Baptist Association ni sini Vice President tai sini Dikon Doni Ram tai pun logo sini Southern North Baptist Association ni sini Executive Secretary sini Reverend Ronjit Deborma tai pun logo sini Khumulwng Baptist Pastoral Secretary Executive Committee ro probo oro hambaya pharo tai pun logo sini Dikon Rok oro mothani phailejak kereng mothani am bagai borobo hambaya pharo tai abun logiwo seng sini Khumulwng Baptist Pastoral Circle ingei seng mela committee khaka am mela committee wo convener hangkai sini Reverend Bishop Kumar Deborma joint convener hangkai Dikon Abel Koloi tai Kesia hangkai sini John Deborma borokno seng mola mela convener nei seng borokno songkha tai o melawo sini o amchaini jo to taku bukurok o melawo phainani bagai seng a mela hangkang kai beskang pas 6-7 wo seng Disember 2022 a salo sengnai aun bagai seng tabung isimi o awaimung dini seng phainani bagai seng thangai tongo engka a melawo oro bania khainai rok tai dugan stol tai apno booking bo khaimanai tai a bania khaima jaga rogo seng samung nomung kanmung sumung jo tono man thukai abun bagai o amchani takuk tai bukurok abun bagai bania khainai rok a dugan booking khainani bagai borokno seng tabung isimi khanason isimi a from bo bili khaijaknai a from angkai oro swari press nei ATM SBI ATM kanawo a from ke man thoknai ka a melawo seng oro tama Kristen tama Hindu tama Muslim jotono a melawo khaimanai ka a melawo hangkai sarik-sarigo hangkai Jisu Kristo ni kotuma kaham Bible ni kok therogbo seng khanai manai ja kabun bagai o melani bising tike o amsayo tong kesang ni boyar Kristo ni a bani ilimbak gethar kai to ni kok thai khanaman bising tike borok o amsayo mane khaksang mani boyar sipjang wona ni ang khaklayo abun bagai oro jotono hambai ruwoi ya paro am tani borok phaye a belawo manjak phayan bagai o kisisa koknar mani orona ang muthagi reka jotrono hambai sini join convener no ang hai o jorano ya paru maro tini chinoro phaimanjak sini Southern North Baptist Association Executive Secretary Reverend Ronjit tai sini Vice President SNBM Dikon Doni Ram tai sini circle ni president tabung no kok sai thangka sin bisgamo Dikon Ronjit tai secretary Dikon Ronjit tai sinoro uploga asujak sini pastors khorong ni tongo tai sini mothane Dikon rok tongbayo tai jot media friends roma ang ani khani hamjak mong ya pharoi ini sengoro tangi kuthum ka kokno ang in details kisa norok bai share khanyani musungo o Christmas Banik 2022 obo seng tabuk bai ke seng 20 time puribar seng khainani thangai tongo seng o Christmas Banik ni je 20 times seng khaina thangai tongmani aroni 7ta manai no ang tini ko sanani musung abong kai number 1 date Christmas Banik ni date buprungkha 28 Christmas Banik 2022 ni date ngai jeng klaikya 5-6-7 December 2022 abo ke date 5-6-7 December 2022 engkai jeng venue khaikya Khumphoi playground tabuk jakane jeng press meet khai tongo a jagano engkai thik tini 5 tarik buskangni 5 tarik phaini mas ni orthat tini bai thik 30 din ni uklogo sini Christmas Banik jeng jenglainai engkai jeng Christmas Banik ni theme naraka John 8:12 Jisu sawo ang no sungsani pohor anaruk thanai rok tai managoma himla khumani ya thangani pohor mannai nei je Jisu samani
8 jon 8 bar abono जों taklai Christmas ni theme naraka kok kubuithau abono जों Christmas banik khaimani pesone chini kaisa uddesho je borok soi pohor manthung a pohoro himui borok mane जों sabaithung tor sabaithung nukbaithung lam kaham abono chini kaisa uddesho tai kaisa जों Christmas banik khaimani chini goal hungkai chini borok baniya thungui जों druk sakao kalainani rang puisa ajilai thiniwo abobo kaisa chini vision tongo aboni bagui o dui ta karone no जों khayo kaisa ke kaithoni kothoma kaham borok manthung pohorno manthung karon bo samani tongo anoruk thanai rok dai managuma hingla abo jisu salangmani tongo a pohor manthung abono chini uddesho aboni bagui tai kaisa saklai jaknai hingka aboko stall booking date hingkai abo khana salsa tongo orthat 7th of November 2022 7 November ni sini जों form bili khaijaknai abo mannai suari phrase tabuk chini ATM SBI ATM ganawo chini cashier tahuk jon baratui tongnai ko form ni bagai hingka jagarok saimai ni angui mano form borona painai borni bagai contact number जों rekha norok kindly kisa note khaidi chini press media rokno bang koine borok jeno number bongni screen o kaham ke focus khaitung abo hingkai convener ni number Reverend Bishu Kumar Deborma convener ni number ke 700579783 taisa sauna 700579783 joint convener number dikon hebel abel koloi bin inke 70056184227 aboke joint convener ni number tai kesia ni zone ni number sini takuk zone ni bineke 9612663075 aboke sini angko sini contact number sini 3 jona ni contact number orjaka tai oro asuk oro suari press gana ba ATM gana phaigena kaisa sini banner khachijak ruknai Christmas banik ni banner ar jagana form thangkai norok mane 7 tarik November ni simi ka abo available ngai specially 10 ta ni simi yango phungni 7ta saringni 7ta joraro noro time ni bisingo a form available mannai engke omosukno ang sarani musungo tabuk ang sini borong gunang ES executive secretary bono hoyene sini o je Christmas 2022 ni ngui kisa greetings naratung ai sini bagai kok kesarmu kok kaham kok biti jengno ruthung tai joto sini Tripura hasteni lukurok ni bagai bo kisasa hamkrayo ya priselanya bagai kisa kok narang sini bagai abne bagai jora kahamna ang sini borong gunang honorable ES SNBA Reverend Ronjit Deborma bonango jora kahamno tabuk yafaro hambai tai chini pastor sok taru kebangma lukuro wapra chakro tongbayo dorko jotono kha kaham yafarui ang tini kok thase thani saran musu tini ho jora phai ang feel khlayo je Christmas ekdom belai gana ja boyar sitin phaiya jungoro nuchi feel nichi जों feel nichi 20 times जों tabuk chini bani khaina thang actually bani khaini nabo main uddesho kankai जों Jesus Christ na haroi bina jamena na haroi जों chini borok je Jesus Christ asa kha abu saiman thum tai kaisa oro phaioi Christian rok bahaikai abono palai babon bahaikai yachak abo kaisa जों nuro tai kaisa chini borok जों khanaga ani se segang khana rok chini kamai thangjak chamung nung rok kanmung chung rok oboni bisingti जों recovery ba rokha khainani abo जों nugo oboni bisingti an bagai o je khlainai rok o committee rok no bani committee rok no tai o pastor circle o Khumulwng pastor circle ni bor rok nang belai kan hambai maro जों SNB nengi rok no dorok obo hai chaitung ba luaji mung bagai rok no belai kan hambai maro o samne bagai oboni bisingti chini bor rok nang abon koine musungo फाइदि जों ओ क्रिसमास बानिगो फायै काइतनि कथमा गाहाम खानादि माबो मालायलायदि साबो सालायदि जों आबो हायके जों एन्जॉय खालायनो क्रिसमास दं थगलायनो जिसु क्रिस्ट पान बागि फायगा आकक रुबो जों अर खानानाय सारिक गोबां कक सानाय काम सानाय रुबो फायनाय आपुर जों आकक बो खानावनो माबों आबो जों किजिं जों आबो नाहारै फायदि जों ओ कोनो चिनि ओ बानिगनो जों तबो माने चारिति सालायनो
An bagi ang hawa hasteni chini o Tripura hani lukurok nang kono sumo Khumulwng amba hai chini borok ni kese city o jaga naipai mano jongora phai na bo naipai di enjoy be phai di babo pai di mani khani bo phalnai mano tajing saka stall bo runai nei abo chini bagi kaisa privilege jo oko khub jora kaham a jora kaham no yasaklai makai sawan an bagi phai je Christmas no jinga bai kai jing enjoy khlai ne yasaklai ne je bo chini bagi ako phaikya bo junge phiokne ni bagi phaikya a kok rok no jing tai bo khnai lai na bo biching tei an bagi ang Banik ni committee rok nang haina hai hambai rena sungo o circle ni committee rok nang haina hai hambai rena sungo borno ni city baino bisa korea woi tabuk su jara choli tongo bo hangnai tai bo buskango a committee rok biching tei tai bo sam kaham klajak nai an bagi sing bor bagi sui mungargo arbong ni bagi sing tai bo hambai margo jungo borok jungno aba hai kai jora ruwoi o jaga o jung enjoy khlainen magi ramani bagi an bagi committee nungko ang konya musungo Banik committee circle committee rungna taibe phaidi ni khai je saimaman tei o Khumulwng circle simingo khlaigala SNP ni joto circle no abhai khlailai tamthang date as mutumalia borok bama kitun khalene o ko December talo an bagi phaidi ang apuna asu jorun sain ang ko korona mathaka ambai सुंदर में रखो